En África, el tiempo nunca se detiene. Con cada amanecer, una nueva generación de leones se abre paso entre la hierba dorada, reclamando el lugar que les corresponde en el ciclo eterno de la vida. Ellos son la promesa del futuro, los que decidirán el destino de los orgullos, y los que algún día serán recordados como los nuevos reyes de la sabana africana. Hoy presentamos Coalición de Leones, Nuevas Generaciones, parte 5. Nuestra primera coalición de hoy deambula por las vastas tierras del ecosistema Mara, en Kenia, allí donde la vida salvaje ha escrito algunos de los capítulos más intensos. Los Molibani Boys. Son 4 jóvenes machos, descendientes de los poderosos Kiminati y Oloi Borgbe, conocidos como los Coca Boys. Nacidos en el orgullo Molibani, alrededor de 2021-2022 en la conservación de Naboiso, estos leones representan la fuerza de una nueva generación que empieza a hacerse notar. Por el momento viven como nómadas, explorando territorios y buscando su lugar bajo el sol. Además, aún no tienen nombres oficiales. Hace varios días atrás fueron avistados en la conservación Siana, donde demostraron su poder cazando un búfalo gracias a su unión y estrategia. Aunque anteriormente, también se los había visto en la conservación Isaten, confirmando que su recorrido apenas comienza y que el Mara pronto conocerá de lo que son capaces. Esperemos que esta emergente coalición logre consolidarse y alcanzar el éxito, manteniéndose unida frente a los desafíos y peligros que impone la dura vida nómada. La siguiente coalición también reside en el ecosistema Mara, y a diferencia de la anterior, esta coalición se ha consolidado. Olopi y Olbarnoti. Dominan entre las zonas de Siana y Kisinger, y su fuerza y autoridad se extienden sobre el orgullo disidente Kisinger, el cual mantienen bajo su control desde aproximadamente finales de 2024. Como algunos recordarán, Olopi es hijo de los legendarios Rekero Boys y de la leona Lokoman, que nació en junio de 2017 en el orgullo Sampu Enkare, mientras que su compañero, en cambio, es un león más joven, de alrededor de 5 años, de cuyos orígenes aún no se tiene mayor información. Olopi alguna vez tuvo un hermano, pero su rastro se perdió en las vastas llanuras del Mara, y tras aquella desaparición, encontró un nuevo aliado, un imponente macho conocido como Dark Mane. Juntos lograron imponerse y apoderarse del orgullo Isansu, un grupo disidente del orgullo Magi Yafisi. Sin embargo, la fortuna volvió a darle la espalda. Darkmane, sin lazos de sangre con Olopi, también desapareció, y así una vez más, Olopi quedó solo, obligado a abrazar la dura vida nómada. Y durante esa etapa, Olopi se vio forzado a cruzar tierras ajenas, moviéndose entre los dominios de poderosos machos dominantes. En una de esas arriesgadas travesías, llegó a encontrarse cara a cara con 2 de los temidos Black Rock Boys. El encuentro pudo haber terminado en tragedia, pero la fortuna estuvo de su lado. La tensión no pasó a mayores y Olopi continuó su camino, llevando consigo las cicatrices invisibles de una vida marcada por la soledad y el peligro constante. Incluso en esos días inciertos, Olopi buscó alianzas para sobrevivir. Durante un tiempo permaneció junto a Blackie 2, aunque finalmente lo abandonó y volvió a quedar solo. Todo cambió cuando se cruzó con Olbarnoti, su actual compañero de coalición. Unidos por la necesidad y la ambición, tomaron posesión de un nuevo orgullo que marcó el inicio de su reinado en conjunto. Esperemos que esta coalición logre forjar una gran descendencia, y que esta vez Olopi,
tras tantas pérdidas y desafíos, pueda sostener su reinado durante muchos años en las tierras salvajes del Mara. Ahora hablaremos de otra coalición también consolidada. Se trata de una coalición de machos que gobierna con firmeza en la reserva de caza Madikbe, en Sudáfrica. Dueños absolutos de su territorio, hoy reinan con autoridad, controlando orgullos y asegurando la continuidad de su linaje en estas tierras salvajes. El macho Ado y el macho Matata. Esta es una coalición de dos leones machos sin parentesco, pero unidos por la fuerza de la necesidad y el instinto de supervivencia, y que aún están en su mejor momento. El macho Ado carga con una historia marcada por la tragedia, pues alguna vez tuvo un hermano que cayó en 2021, víctima de los legendarios Kwangbe y Monomoolo durante una feroz lucha territorial. A su lado se encuentra el macho Matata, hijo del legendario Monomoolo, y juntos patrullan y defienden su territorio hombro a hombro. Se menciona que la unión entre el macho Ado y el macho Matata fue posible gracias a los esfuerzos de la propia reserva, pues ambos fueron colocados en una boma, donde tras un tiempo de convivencia, forjaron una alianza que pronto cambiaría el equilibrio de poder en Madikbe. Una vez consolidado su vínculo, fueron liberados nuevamente en la reserva, iniciando así su camino en busca de territorio y orgullos que gobernar. Pero el destino no tardaría en mover sus piezas. La muerte de Monomoolo dejó a Kwangbe en soledad, y con ello surgió la oportunidad perfecta para que el viejo rival, el macho Ado, acompañado ahora de su aliado el macho Matata, amenazara el reinado del último monarca en pie. Esta coalición no tardó en demostrar su poder. Unidos, el macho Ado y el macho Matata expulsaron al legendario Kwangbe, y con ese golpe, se apoderaron de gran parte de su territorio. También se menciona que consolidaron aún más su reinado al hacerse con el orgullo Jamala, que había estado bajo el control del macho Tzvalu y del veterano Modimo. Al igual que en el pasado, la dinámica en Madikbe volvió a dar un giro inesperado. Hasta hace unos meses, la coalición más dominante y poderosa de la reserva había sido la de los machos Maiwa, pero su reinado comenzó a desmoronarse. El destino golpeó con fuerza cuando al imponente Dark Mane Maiwa se le practicó la eutanasia, dejando a su hermano Blondie completamente solo frente a un mundo hostil. Esta fractura abrió una nueva oportunidad para el macho Ado y macho Matata, que vieron el momento perfecto para expandir aún más su dominio y consolidarse como la fuerza indiscutible de Madikbe. Y hace un tiempo atrás, el macho Ado y el macho Matata fueron vistos rastreando al solitario Blondie Maiwa, quien al parecer ha perdido el control de las tierras que alguna vez dominó, según el guía Petrus Bane. Hoy el macho Ado y el macho Matata no solo han conquistado territorios, también han asegurado su linaje con descendencia en el orgullo Jamala. Esperemos que esta formidable coalición disfrute de una larga vida, y que su reinado quede marcado en la historia de la reserva como una era de poder y continuidad.